recommended sentence. Do you confirm in respect of yourself that is the position? Yes. Accused 2? Do you confirm? Yes. And accused 3? Yes. Thank you. The plea and sentence agreement is deemed to be regarded as null and void. Welcome back. Welcome back to this channel, whereby we unpack, we summarize, we discuss, we inform you about everything in South Africa, politically, current affairs. New week, new series of news in South Africa. So now in this leyo entsha namhlanje about Cat Matlala. Cat Matlala, the cat ngokwayo, the cat. Cat namhlanje, he was appearing in court namhlanje kwityala lakhe le fraud and corruption about the tender yase Medicare 24, right? And you'll remember Cat Matlala pleaded guilty, which is now as a state witness. But as of today, Cat Matlala uthe wachitheni lo manzi ibalekile inkukhu lebiza kuxhelwa isekho. Uthi uKat uthi wachitheni lo manzi ibalekile inkukhu ibiza kuxhelwa ayisekho. Kuyet uphumile kuloo nto leyo bayipide guilty uthi hayi andisapildi guilty mna. Loo nto leyo mayibe ngu null and void, yonke loo nto leyo mayicime, akusekho kwanto andisazi ukusebenzisana state mna. Null and void, yonto yeni yekeni. Ubomngqina bendizoba nabo ngam ndizaninikeza si-state, niyanisa state andisekho kwalapho mna. Mandikaniphekhele kwenzeka ntoni. And please make sure you press that subscribe button, you press that like button, so that this page can grow. That's why we unpack everything in South Africa. See, unpack ngendlela nje simple, casually, not serious apha, si casually nje. So Cat Matlala allegedly kumgulukudu owaziwayo omkhulu usebenzisana ne-top officials, ne-top ministers, right? So now Cat Matlala on this case, kune case ayixoxelayo, icase yetender icase involve SAPS, whereby Cat Matlala was supposed to provide a service under a company yakhe engu-Medicare 24. Provide a service kwintoni? Emapoliseni. Wayinikwa kwimali izikhuntyhu millions, wazifumana izikhuntyhu ze-millions. Apparently or allegedly ifumana le tender lena ngendlela engekho right, but ke kwabe kanti ngosimbeka imbeka pha into leyo, loo nto leyo imbeka abe kanti uyabanjwa uCat Matlala namanye kamatyala attempted murders, whereby atyholwa khona ukubulala, ufuna ukubulala khona i-ex girlfriend yakhe uThebogo. But now size kule Medicare 24 into uCat Matlala wenza i-deal, I think previous weeks or month, wenza i-deal with i-IDEC. Apparently wenza i-deal with i-IDEC, and remember i-IDEC ihedwa ngubani? Ihedwa ngu-Andrew Johnson. Andrew Johnson lowo seems not to see eye to eye nabani? Not General Mkhwanazi. Nonetheless, then after wenze i-deal uCat Matlala ne-IDEC ba hayi man, plead guilty wena kuleli tyala lakho, yabo, sebenzisana ne-state, tshintsha ube si-state witness. If kunjalo obvious uzawufumana mhlambi a lesser sentence, maybe instead of 12 years or 15 years, you can be, I think instead of 15 years, maybe sentenced to 8 years. I remember instead of 15 years, according to Amagqwetha, instead of 15 years anganikezwa i-8 years if ever plead guilty. Wavuma na uKat, no, it's fine. No, ndiyavuma amatyala am, ne, ndiyavuma amatyala am. But I remember buyele court, yathi court no, i-8 years incinci kakhulu, i-12 years ngamnikeza.
still yaqhubeka into wacebisa back and forth ngekabikho ke i-conclusion ne-solution into leyo sengi-back and forth esaye court. Today as of 13 of July ebevele ecourt uKate Mahlala again uvela setshintsha istatement, setshintsha istory sithi hayi laa nto endigqibele sikuyo kuleya iveki andisekho apho mna ke ngoku mna andisekho apho. Loo manzi benwabekile bancoma ukuxhela inkukhu ndiyacela kaniwachithe loo manzi ngoba inkukhu ibalekile. Ukate uthi yena ngoku uKate Mahlala andisaplead guilty anymore mna ngoku istate masizisebenzele sifune ubungqina baso not basisebenzise mna sifune ubungqina kum. So now NPA they need to do their own investigation. Abazodependa uKate as a witness njengoba besevumile kuqala. So yintoni leyo null and void, yonke into beseyithembise ngayo uKate ayisasebenzi. Ndibuyisele umva again. Bezizeziphi izizathu, the reasons why uKate pleaded guilty in the first place? Bekhona amarhe amandi athi uKate usebenzisana kakhulu nala IDEC to fight the head of crime intelligence uKhumalo, to fight General Mkhwanazi. So apparently uKate Mahlala pleaded guilty only because of money influence manipulated by the IDEC ukuze implicate ngenkani, anyanzelise uku-implicate ngenkani uKhumalo nabani noMkhwanazi. But now I think kuba uKate ebona uba hey kwale IDEC yam le uphandle kumqolo le IDEC ndithembele ngayo ebindifake apha kwayona umqolo wayo uphandle. So there is no way uba ndinguKate mna ndiqhubeke with this deal bendivumelene nayo nale IDEC, kodwa kwale IDEC nayo umqolo wayo uphandle. So mandiphume kulaa kamera bendikuyo nantoni ne-IDEC because nayo i-IDEC nayo ineengxaki zayo. Because IDEC currently there are senior members phaya who are implicated with corruption, with fraud. One of them was supposed to appear today kwiMadlanga Commission, but she couldn't appear. The head of IDEC, the Winnie Mandela of Lambutho Ubomvu, Andrew Johnson. So the question is now, ithini into kaKate ke ngoku? Buyela back to square one, whereby the NPA funeka ithini khangela ubungqina bayo, yenze i-investigation yayo without having to work with ubani uKate as a witness yabo, because beseqomba hayi noko bazawusebenza naye uKate aprovide information, but information yakhona izawufumana uKate obvious ibingekho right or ibingekho right, because seemingly befuna u-implicate abantu aba-innocent. By the way, I'm not sure ungayibeka njani, because umbuzo why now, why same day uAndrew Johnson efumana uba uyavela kwiMadlanga Commission angaveli ezawuba nesisu esibuhlungu because of his implicated kwizinto ezi-wrong, kwi-misconduct. Kuzawuba khona i-senior investigators phaya kuba laa mntu lo utya imali e-Eastern Cape, e-East London, ukoleka i-protection fee from the Somalian shops. Who's that senior investigator? Belchman. So Belchman, I'm not sure. Belchman, the guy from the IDEC naye. Sooner or later that guy naye uzawufuneka ethini appearisha phaa kwiMadlanga Commission. And by the way, the same guy that I'm talking about apparently unamatyala afana uba uyawaphendula kwakude kudala, but i-IDEC is delaying
to charge the guy. Because according to witness O last week, uveze uba one of the senior investigators from IDEC ebekoleka i-protection fee from the Somaliland shop phaa East London since 2000. Since 2000 up until now, the guy ebesakoleka even namhlanje wadikwa ela Somalia la report. I-reporter phaa kwi-PKTT. So loo nto kaKate uthe namhlanje uchitheni amanzi, inkukhu ibalekile, andisekho apho mna ngoku, andisasebenzisani na-state. Uyawukhumbula again kwezinye zee-briefings zika-General Mkhwanazi explaina i-frustration phaya yoba aka-understandi uba kwakutheni uba i-IDEC ibe kanti izawutshaja unantsika uKate Mahlala and idibane naye kwi-courtroom, but bayenza le case, yes, bayenza le case as if yi-case yabo bengu-IDEC, but uKate Mahlala akazange abanjwe yi-IDEC. Bayayihayijekha le case and then uzibuza umbuzo why bezawuhayijekha i-case ngeyo yabo. Then bathi wayene-influence uba wena Kate pleader guilty ukuze ukwazi ka uphinde guilty ukwazi u-implicate these certain individuals. Because yes, I remember sitsho uNantsika uJared Mkhwanazi isithi le case ayo case ye-IDEC le bayayihayijekha le case. It shows nyhani uMkhwanazi bengekho wrong, bebeyihayijekha bene-wrong intentions to implicate uKhumalo noMkhwanazi. So sawuyibona uyawuphelela phi, masiqhubeke siyidiscussa phaa kwi-comment section, and please don't forget to like and subscribe and press that notification button. Thank you. Now, who have been appearing in this matter, clarification there. Thank you very much. Yeah, definitely, because now the plea has been deemed to be null and void. Nothing that was in that plea can be used. Therefore, we have got to continue our own investigations from IDEC side. And then, obviously, the matter will come back here on the 11th of September. And obviously, what will then happen is we'll then ask for the court to then rejoin him as accused number one in the other case, so that he can now be tried. Because by not accepting the plea, he's basically saying, I will want to go full force with the trial. Therefore, that's what is going to happen.